Friends song phaidi, chwng tabuk nai nailainai, omo khe kaisa job ya. Madhyamik tei 12 rok CBSE board o exam je rwui paijak nirokni result naigwi manai, bono bahai khe naigwi nainai, bono kisa nirokno phunugwi rwgani bagwi video kisa swnamani. Hinkhe ta ani description link o nirok click khaigwi naikhe or jaga o nuknai, haikhe ta class 10 ni no nirok nainai, hinkhe 12 ni no nainai, hinkhe or jaga nirok naimanai. Hinkhe swkang puila nirok link o description o link rwjak, or jaga click khaikhe omo haikhe nuknai, haikhe tabuk secondary school examination class 12, class 10 result 2022 or jaga o click khaikhe omo haikhe nuknai, naidi. Hinkhe tabuk nirok oro jaga o roll number, hinkhe school ni code number, oro school ni admit card o swijak tongo school number, hinkhe boni pore date of birth, boni pore khe admit card ID. Oro jaga admit card ID bo oro jaga nirokni admit card o no swijak khe nuknai, hinkhe omono boksogwi haikhe submit o khaikhe no wngnai. Hinkhe je nirok naigani siya wngwi tongkhe oro jaga nirok nirokni friends rokno bo kisa share khaidi, borokno bo sirodi, borokno bo bahai khe nainai. Hinkhe subscribe khaijak kotor, hinkhe kwtal khe subscribe khaigwi rwi rwdi, haikhe omo simi ya teibo information rok mangani bagwi. Hinkhe jotono no hambai.